Mama! What's the number? Ngela is spelling is 20 rand. Hayi man. Xolo ungalibeki tata. Mama ntoni faka? Hayi ixolo tata bendikhangela ispelling semali. Ipeling kwathini ikhangela njani ipeling kwathini man? Ngemali yam kwathini? Suka. Peling. Mnga. Ngicela ngepeling ngapha. Bantwana. Hayibo, noma wena wangena ubaleka. Besibaleka esikolweni. Kwathi ngo? Yabashiya bonke. Wow, fuza utata akho. Fuza uyihlo. Wow, dadi ndikuzala wabebaleka yena. Uzobuya ngoku sewuliqhego nawe. Ufuna nimondle kwayena ubuye engaphethanga nakwanto. Naye ufuna ukondliwa naye ngoku. Wow, hayi. Fuza into embi mntanami. Wasenzile? Yintoni nje? Wasenzile? Yintoni nje? Unqayibana. Wenze nto unqayibani. Hayi man, hayi. Wenze nto unqayibani. Unqayibani uyapha. Unqayibani. Soze abe unqayibani. Uyapha unqayibani. Soze abe owam unqayibani. Unqayibani. Owam unqayibani soze abe jorha. Hey, uthi phaya ebejonga ipeling. Hayi bo jorha. Uthi ebejonga ipeling lo mntwana. Hayi kalo jorha zinto zesikolo ezi. Kaloku kufuneka kufundwe ngoku. Kufuna ukujongwa naphi. Angajonga nje nakwezinto zibandisayo. Nakwezi khabhathi zibandisayo. Hayi. Ayajonga la magama. Akayokwazi ujonga ipeling emalini yam. Tata, Eh? ndipasile esikolweni. Oh, engqembana. Pasile ngqemba. Mntana madoda. Unguntata kwedini, fuze mna kwedini. Upase kubhalwe ntoni pa? Ubhale not achieved. Eh? Ubhale not achieved. Ntoni ke leyo ngqembana? Ntoni le? Ngeleyo ngqembana. Isiduko sikamisi. Oh, Basile umntanami. Wathi kubhala isiduko sikamisi wakhe. Basile wakumntana. Hayi akatyinje ungqembana. Akafani nawe ungqembana. Titi. Bhala ntoni ngqemba ntoni? Titi. Hayi, Achieved. Basile ungqembana. Akufuneka uqale inkukhu. Bhala amagama anzima. Titi. Amagama nzima. Yo. Asathimji. Uyasebenza ungqemba. Hayi uyasebenza ungqembana. Kodwa uphaka mfazi man. Hayi, yimajwarha masunqama. Yo. Hey, yazi wena jwarha. Kule moto bendiyikhwele. Mfazi. Njengoba bendisuka edolophini. Mfazi. Sisu sam savele sengathi sinomoya. Hey, ndaziva sendimkhululela umsuzo. Wathi lo mfana labecaleni kwam. Wathi this smell like frog jwarha. Uthetha ukuthini xa sitshoyo? Yo. Hayi mfazi. Yabona? Ndivele ndabhideka. Unamabele a4. Chini. Yaba. Uyandiphela lo mntana. The man frog. Amabele Magama amakhulu lawo nosinzile. Yabona la magama. Afana ngqembana. Yo, the frog. Yo, mane. Abelamane. Ndixakiwe. Hey. Hayi mfazi, mna ke mfazi. Ndithema ke ndiye ecaweni. Izolo. Ayo, Shumayele mfundisi pa. Washumayela umfundisi. Nasuka ndalala nkosikazi. Ndalala nkosikazi. Ndafika ndavuswa ngumfananyana othile wathi kum, yendoda, kuyaphakanyiswa izandla apho, phakamisa. Kwathiwa masize ngaphambili phamfasi. Ndaya nosinzile mfazi. Ndingazi na kufunwa ntoni. Xa ndipuzwayo ngoku uthi lo mfundisi bonke abangaphambili bazonikela ngegusha. Yini? Ndinegusha phi ke? Ngoku sizifunayo ngoku igusha.
kubhalwe ezincwadini zoba nizawusigusha. Uzayikhupha njani imali? Uyakuthanda ukuhamba nawe. Lala. Ngena! Tyhini madoda. Tyhini. Molweni. Molweni bethuna lapha ekhaya. Molo ntombi. Ninjani? Siyaphila kunjani? Siyaphila nathi la. Hayi mna ndihambele kutata lo lapha. Besisecaweni izolo. Ngoku ke ngokuye wathembisa ecaweni phambi kwebandla lonke uba uzawunikela ngegusha. Ngoku ke into endizoyifuna kuye ke ngoku. Ndize kuye kaloku ngalo mnikelo bethembise ngawo. So ndicela nje uthetha naye phandle. Hayi khona nayithetha phandle nayithetha apha ngoku nikhoyo. Mfazi kaloku bendikubalisele nje ngalo mnikelo. Singawugqiba siwathini ntombazana sibe sithethe into ezizwe. Nizawugqibana babini. Kaloku into zezicawe into ezithethwa ngabantu abalungileyo. Hayi ke namzala ecaweni. Mama, nanku lasisi udla ngolalapha xa ugodukile. Athi utata mandilale esipolishini edandini. Dwarha. Phendula. Ulayisa ungqayibana wam ekuphela kwakhe esponjini. Ngenxa ufuna ukwenza abanyundululu. Le Bhayibhile nifundisa namanyana Dwarha. Tata, ndandithile ndizawudiza amahlelo. Dwarha, yinto endihlaza kangaka. Yinto endijonga unihlaza kangaka. Wena ubhizi uyamamatheka ufake le misila yehashe. Zonke indoda. Lo yesukani lo ndayitshela nakho yakhe. Ja, ungawuliki ujame nongqayibana. Enjalo.